media takhuk songno norok o bipod somoyo nangkukmani jorao norok jora rimani bagwi norokno swkang hambai ma rwo, tei Tiprabasi rokno jotono no hambai ma rwo. Tamni hwnmale jotono saimano je tini chwng oro phaijak, o Don Bosco bwskang tei Auxilium o jaga Nandanagar o je dukan pat bebsa banijyo khai tongnai rok, mwkhwtwng thai kwtwng phalwi tongnai rok no je babe ottachar, onnai babe ottachar khaimani, obono chwng sojjo wngliya. Engkhe ba TWF ni torof theke tini phailaikha. TWF ni torof theke omo hai kheno phaikha, uansukmani tei babimani bisingtwi onek borok phai tangkha. Tasara chini oro bo chini MDC, borom gwnang Suraj Debbarma, youth ni president, borok phaikha belai khe kaham wngkha. Tini khe TWF rok phai sok paikha, borok omo hai kheno uansukha je oro o justice manani nangnai, oro nei bichar manani nangnai. Nwng oro bina notice, nwng oro o without bina notice, nwng oro o jodi borokno uthuknani no hwnkha hwnkhe, nwng oro notice ma rinai. Nwng borokno uthuknani no hwnkha hwnkhe, nwng oro hoito miking ma khlainai. Mane, jodi norok khwnani simi ba tinini simi kutulya hwnkha hwnkhe, chwng onno podokhep nahanai. Hai khe to nwng miking ma khainai bwla na? Oro bina notice, bina miking e, borokno sayaui, tini oro hotat khlaiwi borok oro o phaiwi nai bongni tripal khai tanchik phaikha. Ang media ni bisingtwi nukha, sapaikha bo swkango hwnkhe nongno tripal rokno nordi hinwi nai. Hwnkhe tripal rimani to obo permanent ni bagwi ya. Obo jephuru phano uthugwi mano, khulugwi mano, uthugwi mano. Borok oro permanent ya. Borok oro tripal swngkha, oro satung, aswk satung, hop hop. O satung bai onek ruk suk wngwi nai bwkha kwlwi thwipai mano. Amswk satung. Watwi bo watwi wao, watwi satung katina bagwi borok je o polythene di je ri tongmani, borok o phai rogo tanchik phaikha. Norok social media ni bisingtwi joto takhuk tai bukhuk song Tripura basi, tamo wansa, tamo Tiprasa, tamo Mugli, jotono nukbaikha haise. Tamo oro tam khlai phaikha. Oro phai tam khlai phaikha borok, gari bukcha twi phaikha. Gari bukcha twi nai, je mwkhwtwng, thaikhwtwng je tongmani dap, satung jora dap nungo hinwi nai, dap borok bo nijini buphangni ya, borok bebosa khainai rok, borok aro khoksa khongnwi khe paitokha, aro tai khoksa khongnwi da mano hinwi nai, borok dap tumani, o dap rok jotono mwkhwtwng, thaikhwtwng hoite arombo khare khlaiwi, moso, hukni moso tumarok, nini hukni, nini buriya mairung tumarok, mairum rok jotono gari o dai talang thamaikha, omo hai khe bongni oro pala, pala pathor rok tongo, a pala pathor puthur dai talang thamaikha. Oboni nei bichar manani bagwino bongni je manwi khwnwi je tlang thangmani, o manwi khwnwi no phirogwi ma rinai hinwi no human rights ni thani borok bichar naio tini TWF rok. O bichar, o bichar, o bichar jodi khlai riya hwnkhe, ebong government ni thani bo, ebong police prosason ni thani bo, omo hai khe no thana FIR rok khlaijakha, doti doti action nahanani nangnai, omo hai khlaiwi. Ao, tei kaisa hwnkha hwnkhe ang sanani muchungo oro o, tini satokya phano se ang ma sasinai. Tamni hinmale nugo, daily daily no nugo, ta hwnkha Nandanagar o jara Tiprasa rok mwkhwtwng thaikhwtwng phalnai rok, bebosa banijyo khainai rok no hwnkha hwnkhe, daily no uthuk di, uthuk di pho. Oro ma achukya pho. Tamo Nandanagar, tamo Don Bosco ni bwskang, tamo Abhoynagar, tamo Lake Chomoni, joto jaga se uthuk di, uthuk di hinwi hinjago. Chini Suraj Babu sama hai, MDC sama hai. Obo khe buphani jaga diba, daily daily no uthuk di hinwi hinwi hwnkha hwnkha khe Tiprasa rok khe bebosa banijyo khainani boni khe sujug odhikar kwrwi kha diba. Bo khai, borok khai o Tripura rajyo ni Tripura borok ya diba, borok ni kha odhikar kwrwi, ar tai dol sani kha odhikar tongo. Oro se phai thangsi bele borok rok ni. Chwng violence khlainani muchungya. Oro jodi violence wngkha hwnkhe, oro jodi oro ni hoite no arambo wngwi thangkha hwnkha hwnkhe, oro jodi bichar maya hwnkha hwnkhe, oro no hoite no arambo wngwi mano. Oro hoite no hor chwngsa wngkha hwnkhe, oro no hor ma muthupnai hai se. Nwng nei bichar rimaya hwnkhe, oro no hoite no hor bwchanai. Tamoni hwnkha hwnkhe, wansa Tipra jotono oro o milon khlaiwi no, bebosa banijyo o joto jaga no borok bo paharo bebosa khlaio. Ar chini Tiprasa rok bo oro town o phai bebosa khlaio. Nwng bo khlai di, ang bo khlainai, abo se kok bwle na. Tini ang sanani muchungma kha hai se. Nwng prosason jodi oro yagwi ri tongo hwnkhe, prosason no ang sanani muchungo, sahos tongkha hwnkha hwnkhe, o Don Bosco o school gana gini o nwng oro o sao, oro o gari rok oro o jam kwlaio. Jam ni bagwi oro laisu thokya, laisu thokya hinwi sao. O bebosa banijo khainai, khainai tongmani bagwi se nwng oro gari jam nango hinwi sable. Ar nwng naidi, obo jodi sorkarni jagao borok mwkhwtwng thaikwtwng oro gari bwthakya hinwi nai mwkhwtwng thaikwtwng rimano wngkha hwnkhe ar thani oro no hoiteno SDO somni jora himwi thala aro o je sorkarni jagao beaini babe borok wngkha hwnkhe borok wngkha hwnkhe tong mane tam hwnkhai abo tongsuknani hai khe se nok tangjak. Borok tabuk bebosa banijo khaiya ble, borok ba nok nukhung se khai tongkha ble, nok huk tang tongkha, sahos tongkha government, nwng sahos tongkha hwnkhe abono se uthugra di. Nwng oro dozer twi abono khlai naila, abono khai nwng manliya, hwnkhe cham tam sanai, ang obo se sana muchungo, ang simi ya, oro jonogon sanai, aro jodi Tiprasa rok jodi nok nukhung khaui tongkha hwnkhe, nok swnam tongkha hwnkhe, boklono abo dozer gari bai uthugwi sijak kha mun, a kokno sasinai bwla na, a kokno sasinai, ang sanani muchungo 27 tarikho chini odhibeshon tongo. Odhibeshono ani proshno kwchano kwchaya saimaya. Ei proshno ang oro phunuk da mano, phunuk da maya abo saimaliya. Hai phano ang sahos khaino ma sasinai. Chini Tiprasa rok omo hai wng tongo hwnkha hwnkhe ang oro proshno swikha. Agartala SDO Chomoni theke Don Bosco School এবং অক্সিলিয়াম স্কুল পর্যন্ত অবৈধভাবে গড়ে ওঠা বাড়িঘর ও দোকানপাটগুলি উচ্ছেদ করার জন্য সরকারের কোনো পরিকল্পনা আছে কিনা? যদি না থাকে, তবে এর কারণ কি? Hinwi ang oro proshno swikha. Ani proshno tabuk titi kino titi ke semaya, proshno tiki kaham kaham khai Bidhan Sabha o oboisoi o kok tisajaknai. O jaga o chini takhuk bukhuk song Tiprajwk rok oro bebosa banijo khaitani nwng omo hai khai tini oro bo borokno oroi poroi khlaiwi borokno oro bo dokho jogo khlai mano hwnkha hwnkha hwnkhe borokno khe tam khlainai? Abono kok, abono proshno phainai. Takhukrok tai bukhukrok, chwng oro bo kuno dino unsruya. Chwng obo jodi unsrukha hwnkhe, o mayo chwng oro bo mutwi bupre sapre khaijago, manwi segwi twlangjago. Oro tripal rok segwi twlangjakha, tripal sachuri phaijakha, chwng aro khlai manglak. Amtwi hinwi ta unsrudi. Nwng oro jodi omo hai khe unsrui bebosa khaiya, bebosa banijo khaiya hwnkha hwnkhe chwng o town o bebosa banijo khainani usthok wngwi thanai. Aboni bagwi sahos, chwng norokno sahos rwo, norok kunu dino kha ta beldi, kunu dino kha ta thwidi, chwng nongni logi tongo sob somoino. Norok bebosa banijo agugwi thani, ar government no ang sanani muchungo obono, nwng government borokno ri chari maya, borokno ri chari maya phano borok bwsa bwtwino pora suna khlai rinani bagwi, songsar cholinani bagwi, bongni yakung bai bachaui nai bebosa banijo khlai tongmani jagao aro nwng kisutei hat ta ridi, aro nwng aro bada bikno wngwi ta bachadi. Jodi nwng oro osubida wngo hwnkha hwnkhe borokno alka jagao jaga phunugwi ridi, bo jagao borok bebosa khlainani ang o kok se sanani muchungo. Khajani ma pha tai takhuk bukhuk song jotono obo jotono saimankha, jotono sichakha, jotono kha nangnani dorkar. Tini bongni uklogo chwng jotono bwchao, chwng jotono tongo, chwng kunu dino unsrukla. Hambai.